Tervist, minu nimi Risto Ränk ja te vaatate Risto Ränk Farming kanalit. Täna on 31. august ja on esmaspäev. Sissejuhatus rõõmus, aga tänane teema tõenäoliselt ei ole paljude jaoks üldse nii rõõmus ja mu enda jaoks ka muidugi. Aga seega hoiatus siit, et kes toiduahelat ei mõista, siis ärge palun vaadake seda videot, vaadake lõppu, kus on jälle nunnumeeter nagu ikka, kus on linnud loomad niisama oma naturaalses keskkonnas. Aga täna on siis see päev, kus teeme lihaks mõned isased pardid, keda on tekinud liiga palju. Sügisel seda tuleb tõenäoliselt korra veel teha, sest ma arvan, et ma täna neid kõiki ei tee lihaks, kuna selle nädala jooksul keegi tuleb veel isased parte ja äkki saab endale mõni uue kodu, nii et täna teeme võibolla 2-3, võibolla 4 parti siis lihaks ja selleks mul on juba pandud katel valmis, vesi läheb soojaks. Ja kui vesi on piisavalt soe, siis ma juba hakkan selle karmi tööga pihta, nii et tõesti, kui on nõrgarnärvilisi ja kes ei taha teada, kuidas liha meie lauale jõuab, siis palun ärge vaadake, nii et aga maaelu selline on ja need linnud on saanud endale väga hea elu, nii et selles mõttes ei ole midagi hullu ja noh, eks siin ei olegi midagi põhjendada. Lähme! Et minu setup on üli lihtne, vesi on juba piisavalt soe. Et ideaalne temperatuur pardi kitkumiseks, mina möödan siis termomeetriga sellisega, on 70 kraadi. Et 70 oleks üli hea. Lauala siin lihtsalt euroalustest kokku. Siin on koonus, kuhu part läheb, alt kael välja ja hakkame pihta. Kõik saab algus sellest, et part läheb siis koonusesse. Kui pea on eemaldatud, mida ma muidugi ei näita, siis mina kogun kokku vere. Kuna mul ei meeldi mitte midagi raisku lasta üheski loomast ega linnust, et kui ma teda juba surmama pean, siis ma kasutan kõik, mis vähegi võimalik sealt ära. Et verest mina teen kas siis verikäkki või sellel juhul mina tegin pannkooki. Nii, järgmine etapp on siis see, et läheb kuuma vette. 70 kraadi on siis see õige temperatuur, mida tuleks jälgida. 70 kraadi ei küpseta lindu ära, aga samast suled tulevad lahti. Et pardi kitkumine on meeletu töö, et 10 korda ma julgen öelda vähemalt raskem kui kana kitkumine, et puhtalt sellepärast, et pardil on mitu kihti sulgi ja tema ei lähe märjaks, kui sa kastata kuuma vette, nii et tuleb seal solgutada tükk aega, et ta aurutaks lahti kuidagi need suled. Esimene kiht on suuremad suled ja siis on udusuled seal all, aga see mõttes, kui on üks mõned linnud, siis ei ole see töö nii hull midagi, et saab ilusti hakkama. Et aga kasutatakse muidugi, kui on rohkem linde, siis sugest sule eemaldamise masinat, mille peale olen ka mina tõsiselt mõelnud, et järgmine aasta võibolla ma ehitan selle, saame sellest ka video teha. Aga siis vahepeal solgutan lindu ikka edasi, et saada kõik suled ilusti lahti. Ja eks ta on sugune vaeva nõudev töö, et ilm liha kindlasti rasku ei lähe, et kui sa tead, palju sa tööd pidi tegema selle liha nimel, siis kindlasti saab ta kõik ära kasutatud ka. Et sulgedest on nii palju, et enne kui ma kastanad kuuma vette, siis kõik ilusad suled, mida saab kuskil kasutada, on ma eemaldan enne ära. Et kitkun täiesti tuimalt jõuga välja kõik ilusad suled, mis lähevad unenäopüüdjatesse, saab teha kõrarengoid kõiki. Et sulekunstnike on meil ümber küll, kes saavad neid sulgi kasutada, et kindlasti ärge kõiki sulgi ära visake, et võtame ikkagi siis linnult kõik, mis vähegi võtta annab, et ei oleks see põhjus, et olnud see surm ka siis. Et linnu ja looma kasvatuse juurde muidugi käib see, et tuleb arvendada oma karja ja eriti isaslinde, keda ju tekib suve jooksul sama palju kui emaseid, aga neid ei saa kõiki toita, sest et ikkagi sööt on väga suur kuluallikas ja kui lind on täis kasvanud, siis tuleb teha nad lihaks või müüa elusalt pealt. Elusast peast me neile kõikidele kodu ei leidnud, nii et peavad ka kolima külmkappi mõned, midagi ei ole teha. Et natuke kurb on, see töö on üpris kurb, et ma samal päeval enam ei filminudki sellepärast, et see ikkagi võtab natuke hinge ärdaks, sest väga raske on pärast mõnusalt rääkida niimoodi. Et lahkamist saab teha mitut moodi, aga mina teen niimoodi, et mina teen kolm lõiget, üks alt ja kaks külje pealt, kolm nurga kujuliselt. Kasutage siis kindlasti mõnusalt teravat nuga,
teeb teie enda elu tunduvalt lihtsamaks. Nagu näha, siis partidel on juba piisavalt rasva nahal igal pool, et ei ole nemad halva toidu peal olnud. Aga lahkamisega ongi ettevaatlikult, et ei soolikaid puruks ei teeks ja üks lõige üles kuni rinna korvini siis, et saaks ilusti soolikad välja tõmmata. Ja ega siis muud ei ole. Tagaots lahti ja lihtsalt jõuga käsi sisse ja tõmbate kogu sisikonna korraga välja sealt. Ja jääb lind seest ilusti puhas. Ei lõhuda ühtegi soolikat lihasmaguga midagi ära. Üks korralik tõmme ja ongi olemas. Puhastate veel seest lihage ära, süda välja ja muidugi maksad kopsud ka. Ja siis võtan ära jalad. Kui jalgu lõigata noaga õige koha pealt, siis need tulevad väga lihtsalt, et peab lihtsalt teadma, kust lõigata. Eks see tahab natuke harjutamist, aga nii on. Ja lihasmagu muidugi ärge visake ära, kindlasti lihtsalt seest puhtaks ja lõikate selle jahvatava naha sealt ära. Ja on väga hea, ongi liha, väga hea liha. Lõpuks muidugi tuleb kõrvetada üle, et saada lahti viimastest karvadest ja mõnest udusulest, mis on veel jäänud sinna külge, mida ei saanud kätte, mis on nii pisikesed, et see nagu viimistleb siis selle kitkumise töö ilusti ära veel. Et ega muud ei oskagi öelda, et see on niisugune natuke jõhker töö, aga tuleb teha alati. No nii, tervist! Täna on siis järgmine päev. Tapu päevast on 1. september, muidugi palju õnne ja edu kõigile esimese klassi õpilastele, kes täna kooli läksid ja muidugi teistele õpilastele ka, seepärast, et elu on õppimist täis, nagu ka meie video proovib olla natuke hariv. Ma tean, et need kaadrid, ma juba hakkasin seda videot nagu kokku panema ja vaatasin ise ka need, et kaadrid on päris hirmsad, nagu, et aga see on selle elu osa ja antke andeks, keda see tõesti häiris. Ma hoiatasin teid alguse ette, et ärge vaadake, kui teid häirib. Aga nüüd me oleme jõudnud nii kaugele, et räägime siis niimoodi, et alustuseks, et me tegime siis ära 3 parti ja 2 kukke. Ehk siis kokku 5 lindu ja sellest 5 linnust siis tuli selline mõte, et kuna huvilisi oli, et panin nad soolvette ja suitsu ahju nad täna siis läksidki, et oli töö läbi soolvees. Ja nüüd 1. septembri puhul siis saab suitsu parti õhtul ja suitsu kana ka. Eks me ütleme ikka suitsu kana, kuigi ta tegelikult on kukk, on ju, isas lind, aga suitsu kana ka, et ja terved suitsu pardid ka, et ma pidin küll sel aastal ehitama endale suitsu ahju, aga siin talus on üks ääretult vana suitsu ahju, siis mõtlesin, et kui nad on seisnud aastaid ja aastaid, minu isa suitsudas selle sama ahjuga ja minu vana isa ja kõik nii, et panen talle korra veel lõhisse, vaatan, kas ma saan sealt nagu midagi kätte, nii et see on ääretult vana suitsuahi, aga katsetame ja tundub, et töötab, sain ta soojaks juba niimoodi ja nüüd läksid lihad sisse, siis et äkki õhtul pimedas siis saan filmid seda ka, kuidas suitsupardid sealt välja tulevad. Aga, mis siis veel? Võsnaga, karm elu. Osad pardid läksid lihaks ja nii on. Et selle hirmsa lausega siit nagu lõpetame ka, et antkes mul andeks, kes selle peale pahandavad, et osad partid on läinud. Samal ajal teie olge ikka tublid ja näeme juba siis reedel. Seni kauaks kõik head ja tšau! Kui mesilastel saab villand, et nende mett ära võetakse sügisel ja siis nad tulevad mesindusruumi akna taha, siis on olukord selline.
Mm-hmm.